Released in 2015, the Samsung Galaxy S6 was one of the most significant redesigns to the Galaxy line ever to this point, coming with a full new glass and aluminum design to replace the plastic of old, along with that absolutely gorgeous curved Super AMOLED screen on the S6 Edge in particular. This was one of the most beautiful smartphones ever made by any company in 2015, and in my opinion, it's a design that still holds up incredibly well. And yet, despite this, the Galaxy S6 would immediately become one of the most hated and controversial Samsung devices of all time, as important accessibility options and user choice was removed with no more expandable memory, along with no more swappable batteries. It was as if Samsung had made a more Apple-like device, and for better or for worse, it definitely stood out from the crowd of dull aluminum smartphones back in 2015. Hey, how's it going? I'm Josh from 91Tech, and today we're going to be taking a look at the Samsung Galaxy S6. How does it hold up a full decade later? This is the Samsung Galaxy S6 Edge. It comes with built-in wireless charging capabilities. The iPhone 6? Yeah, no, not so much. Check it out. The S6 takes wider selfies that fit everybody. The iPhone 6 just cut off Nano. Nana? When you do the math, it's clear. 6 is greater than 6. The Galaxy S6 Edge. Not all smartphones are created equal. There is a lot to discuss with the Galaxy S6, from its history to the phone itself and how it manages to perform after so many years. And of course, running only Android 7 Nougat and rocking 2015 hardware, this phone is never going to be a pleasant experience in today's world if you were to try to actually use it as a main driver. It does, however, serve as a really beautiful and historic piece of tech, marking a clear turning point in how Samsung would be designing their smartphones moving forward. For the uninitiated, the Galaxy S6 being a controversial device might seem rather odd. No expandable storage, no swappable batteries, this is by no means out of place in the 2020s, and it's been the norm for the better part of a decade at this point from most smartphone manufacturers. Heck, we've still got the headphone jack here, that's pretty nice to see, and the redesign with this phone is astonishing, coming from the still good-looking but far less premium Galaxy S5. I mean, we went from this cheap-feeling plastic phone with a plastic frame painted to look metallic to a device with some real substance to it. You've got this beautiful glass back panel 2.5 years before Apple themselves would go back to glass with the iPhone 10, and then this solid aluminum frame that immediately makes the device feel so much more luxurious in the hand. One of the most common critiques of Galaxy phones for years had been that their build quality always felt cheap despite the pricing. And while there were plenty of benefits to the plastic, the reality was that Samsung was definitely lacking something compared to Apple in the hardware design department. Where they tended to make up for it were in their Super AMOLED displays, which were larger, far more vibrant, sharp, and just really popped compared to everything else on the market. And the Galaxy S6 would manage to bring this to a whole new level with the all-new Galaxy S6 Edge, a phone that was identical to the regular Galaxy S6, but with this screen that curved over the sides, giving it this, well, edge. While there was little practical application for this, it did make the smartphone more immersive than ever before, and it was something that felt truly new within an industry that was, for the most part, starting to feel very stale for a lot of users. Now, this, of course, wasn't actually a new concept, with Samsung having released their own Galaxy Note Edge about 6 months prior, which had one side of the screen curve over. This was all thanks to the evolution of flexible displays, which was a relatively new technology. And while the Note Edge was more of a concept device than anything else, being an offshoot of the far more popular Note 4, the Galaxy S6 Edge was poised to finally deliver this tech to a mainstream consumer base. This was also a time where smartphones were getting significantly larger, as phablets had been popularized by mainly Samsung themselves. And while the Note series was still very much a thing, months after the S6 release, Samsung would also release the Galaxy S6 Edge Plus in order to capitalize on this still growing trend of bigger and bigger smartphones. Plus, Apple was selling two size options themselves at this point. Samsung probably wanted to be able to do the same, since the S6 and S6 Edge were the same size. So everything we've seen here, so far so good, right? This on paper seems like an absolute home run for Samsung in 2015. This phone brought the Galaxy line up to par with iPhone in terms of build quality, if not surpassing them outright. I mean, the display was far superior, and you had a cool new built-in feature with wireless charging, thanks to the glass back that Apple was still years out from adding, and there was fast charging too. There was a lot to like here, and the Galaxy S5, as great as it was, felt like it was made by a completely different company, despite only being a year older. But that right there, that was the problem. The Galaxy S6 was a really great smartphone, but it didn't feel at all like a Samsung. At least not a Samsung their users had become accustomed to.
In the early 2010s, Samsung had found great success in posturing themselves as sort of the anti-Apple. Apple won't give you big displays? Don't worry bro, we got you. Apple's making you pay way too much for extra storage? Screw that man, just use a micro SD card. Your iPhone battery sucks? Don't be a wall hugger. Just swap out your Galaxy S5's battery by easily taking off the back plastic panel. Are you changing your battery? Yep. Is that the new Samsung? Yep. Have a good one, man. Don't be a wall hugger. Sorry. Get ultra power saving mode and interchangeable battery on the Samsung Galaxy S5. This ad right here was released in 2014, and yet April 2015, we have a phone from the exact same company that could now be made fun of in the exact same fashion. Samsung removing user choice from the Galaxy S6 was not just a controversial or greedy move, but it was seen as a spit in the face of many of their users, and it made the Galaxy S5 not only the end of an era, but to many a far more ideal experience than the S6, even in 2015. The S6 felt like Samsung's own take on making an iPhone more than anything else. Now mind you, plenty of reactions were still quite positive. Tech reviewers generally praised the phone, and justifiably so, I mean, just look at it. But when you're going to make a device so radically different from a previous model, not just in design but also function, you're going to ruffle some feathers, and oh boy were those feathers ever ruffled. And trust me, we're only at the tip of the iceberg when it comes to what Samsung removed with the S6 here. It wasn't just the swappable battery and micro SD card slot, those were just the biggest highlights. One big annoyance was the lack of water resistance, a feature only just added with the Galaxy S5. This one I will never understand why they removed, and being an idiot, many years ago now, I actually killed my Galaxy S6 after assuming that it was water resistant, because, you know, the previous model was. Yeah, this is the only time I've ever killed a smartphone out of sheer stupidity, by the way, to my recollection at least. So I'm happy to give you all a reason to make fun of me down in the comments. Yes, I really did drown this Galaxy S6. It does not work at all anymore. You also had a reduced battery capacity in the S6, which felt like an even further smack in the face, given you couldn't even just swap out the battery with a different one. Fast charging, sure, it's nice, but you still have to plug the phone in, and that's not always feasible. You don't want to be a wall hugger, right? It might not sound like a big deal anymore because, well, we're so used to not having any user choice, but this was like the biggest selling point of Samsung's back in the day for a lot of people. I remember my friend's mom gushing over the fact that she could bring a spare battery in her purse and swap out her S5's battery at any time. So for Samsung to just remove that feature out of nowhere for people, like, kind of a big deal, and a lot of people were really unhappy. There were a good few software features missing, which wasn't always the worst thing. That infamous TouchWiz interface had become absurdly bloated with feature creep on the Galaxy S4 and S5, as much as I loved taking 5 hours to scroll through my entire settings app, but still, it was basically Samsung's entire strategy to this point to just throw anything and everything at their users, give them all the choice in the world, even if it amounted to too much choice and could be overwhelming. The S6 and its software and hardware aimed to simplify. This was perhaps better for a mainstream audience, the sort of consumer who previously may have used iPhones, but this was never going to be anywhere near as appealing for the die-hard Samsung user who'd been for years jeering at Apple sheep and their pathetic non-swappable batteries, rubbish 16 gigabytes of storage with no room for expansion, or most critically, their complete lack of humidity and temperature sensors. Yes, the Galaxy S4 really did have humidity and temperature sensors for some reason. And of course, the reality was that as cool as the Galaxy S6 Edge looked, and I mean it did look pretty dang cool, it just didn't really bring any reason to pay more for it over the regular Galaxy S6. This wasn't something Samsung was typically known for doing, throwing in a purely cosmetic difference and then charging more for it. Even something like the Note series was not only larger, but included a stylus, and thus had a reason to be separate from the typical Galaxy S. With the S6 Edge, you were paying for a phone that you could show off, sure, but isn't that the sort of same thing iPhone users were constantly accused of doing, just paying more for that Apple logo on the back? Now, it is worth noting that the Galaxy S5, while it was heavily praised by Samsung's user base and often considered far superior to the S6 back in the day, actually didn't sell that well compared to the Galaxy S4. Data on total sales for the S5 is hard to find, but at least by the 3-month mark, Samsung had sold about 12 million units versus 16 million S4s sold in the same period. Samsung was reporting dropping profits and apparently sold about 40% fewer S5s than expected. The S5 was still very much a success, just not nearly as successful as the S4, and nowhere near what Samsung was hoping for. With this in mind, it makes sense Samsung felt they needed to shake things up in order to regain ground. The S3, S4, and S5 had all looked very similar to each other, with mostly only small refinements in the design. It was about time for a major dramatic change, one that could not only tempt current Galaxy users to upgrade to the latest generation, but also sway current iPhone users away from Apple. A monumental task, with Apple's first phablets in the iPhone 6 and 6 Plus coming out in late 2014, finally removing Samsung's biggest advantage and selling
selling point from the past few years, the larger sizes. The problem with the S6 is Samsung tried to do too much all at once, while removing too many things that made their phones special to begin with. The S6 didn't feel like a Samsung device, but it was still absolutely a breathtaking smartphone and a really solid experience despite the downsides compared to those earlier models. So with the context and history out of the way, let's take a step back here and look a little closer at the hardware that I'm holding here in my hand. The Samsung Galaxy S6 Edge just glows in its premium golden glory, feeling light and fantastic in the hand, bringing this air of luxury certainly missing from the Galaxy S5. That phone still looked nice to be sure, but there's just no comparison between the glass back and aluminum frame of the S6 and the plastic of old. We've got a good few color options with white pearl, black sapphire, and gold platinum, and you've also got a more vibrant blue topaz and emerald green as well. Apparently there was also this limited edition Iron Man Galaxy S6, and if you want one for yourself, it'll only run you between 6 and 13 grand on eBay, which seems perfectly reasonable to me. The S6, even without the plastic, manages to be extremely light and very thin, and while the materials are different from previous Galaxies, we still have a very much familiar overall design layout. You've got the centered camera on the glass back with a noticeable camera bump, though it feels pretty minimal nowadays, and the Samsung logo underneath. I will say that glass picks up far too many fingerprints, and that is one downside, but aside from that, I really like it. We've got the SIM tray on the top of the phone, and the headphone jack along with the micro USB port on the bottom. USB-C would have been really nice here, given it was starting to get very popular in Androids around 2015, but it would be another couple years before Samsung would bring it with the S8. While this phone from the back and sides is pretty enough, it's from the front where it really stands out from the crowd with this gorgeous immersive curved display on the edge specifically. For comparison's sake, I have a regular S7 here, which looks identical to the regular S6, and both the S6 and S6 Edge had a 5.1-inch Super AMOLED panel running a 1440p resolution, making for a vivid, vibrant, and sharp image that completely blew away the vast majority of competition in 2015. It still holds up fantastically. The S6 Edge Plus was 5.7 inches, so significantly larger, and would also contain an extra gigabyte of RAM. No infrared transmitter though, which is on the normal S6 and S6 Edge. These curved edges really aren't that useful in terms of actual function, even with some gimmicks like this edge screen feature, which allows you to bring over this panel for apps and the like. Sorta pointless, sure. Here launched the iPhone 6s still at a ridiculous 16 gigs, way too little storage, especially considering how many updates that phone got. I was a bit disappointed with the S6's performance, as swiping around the interface gave me plenty of lag, even when nothing was really going on in the background. It works, but it's not exactly pleasant, and I suppose that shouldn't be too surprising given the fact that this phone is a decade old now. If you're going to attempt to use modern apps or browse the web, you're gonna run into hiccups everywhere, and there's really no reason to use this phone anymore outside the pure novelty of it. You could also look to something like a custom ROM, though the community behind the S6 is nowhere near as expansive as the S5's ever was, but they're still out there, and downgrading the software also seems like a decent option, which would likely help with performance. This phone originally came with Android 5. The battery performance here was never considered great, with the battery itself being smaller than the one in the S5, but it would have gotten you a day's use no problem in most circumstances 10 years ago. Naturally, smartphone batteries do degrade over time, and because of this, the S6 has in a certain sense aged quite poorly compared to the S5. In that phone, it is really easy to just plop in a new battery anytime, whereas here, it's a huge pain to get into the device at all, with it being sealed by adhesive. Most people would have to get it professionally done, which obviously isn't worth it anymore, but still, it makes the S5 at least hold up better in that department. At least we do have wireless charging, which is nice, and of course, there's fast charging too. Let's take a look at the cameras, which are about exactly what you would expect from a 2015 Android flagship. We've got the 5-megapixel front-facing camera, and it takes actually pretty decent selfies for the era. It's a pretty wide-angle lens, which is really nice, and we actually saw that marketed in that commercial earlier, and they've got that annoying beauty mode on by default, but oh well. Definitely an improvement over the S5 selfie camera, which was only 2 megapixels. On the rear, we have the main 16-megapixel camera sensor. More megapixels doesn't always mean better quality, and I don't think this phone really stood out as any sort of industry leader back in 2015, but it was still absolutely one of the best options on the market. Photos in the right conditions can look really good, ideally outdoors in sunlight. It's in more poor lighting that you're going to
เวลามันผ่านไปเร็วจริงๆครับเราได้ยินข่าวมานานแล้วฮะว่า Windows 10 เนี่ยกำลังจะเข้าสู่ช่วง end of life และทาง Microsoft ก็จะเลิก support มันไปเลยแต่เผื่อใครลืมดูปฏิทินนะครับเหลือเวลาอีกแค่เดือนกว่าๆเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าตามกำหนดการเนี่ยเขาจะยุติการ support ในช่วงเดือนตุลาคม 2025 นี้แล้วตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมาครับแม้ว่า Windows 11 เนี่ยจะเปิดตัวมานานมากแล้วปรับปรุงแก้ไขปัญหามาหลายรอบแต่ก็ยังมีคนจำนวนมากไม่ถูกใจและตัดสินใจใช้ Windows 10 ต่อไปอยู่ดีฮะอันนี้ผมก็เข้าใจได้เลยฮะเพราะจากที่ลองมานะครับรู้สึกว่า Windows 10 เนี่ยมันเสถียรและประเด็นดราม่าน้อยกว่าเยอะเลยนะฮะโดยเฉพาะไอ้พวกเรื่องการยัดเยียดฟีเจอร์โดยเราไม่ได้ร้องขอเนี่ยและคือ Windows 11 ก็ขึ้นชื่อนะครับอัปแต่ละทีต้องมาลุ้นว่าจะเกิดปัญหาอะไรกับเครื่องเราไหมเหตุผลพวกนี้ฮะคนถึงยังรัก Windows 10 เป็นมากๆและรู้สึกโกรธทุกครั้งที่เห็นข่าวว่า Microsoft จะลอยแพมันอย่างตอนนี้เองครับพอมันใกล้จะ end of support จริงๆนะครับเราก็เห็นคนมาดันเรื่องให้มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆฮะช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองผมไปเห็นข่าวมีคนที่แคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาเนี่ยยื่นฟ้อง Microsoft เกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะฮะว่าเขาฟ้องด้วยสาเหตุอะไรและมีประเด็นอะไรที่เราควรเก็บมาคิดบ้างสวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับประเด็นนี้ผมเองก็อาจจะไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากมายนะครับเพราะผมก็ไม่ได้ใช้ Windows เป็นหลักอยู่แล้วอาจจะมีบ้างในช่วงที่จำเป็นต้องใช้จริงๆนะครับแต่ผมก็จะพยายามวิเคราะห์ทั้ง2มุมนะครับว่าการที่ Microsoft เนี่ยลอยแพ Windows 10 ตอนนี้มันเป็นอะไรที่สมควรแล้วหรือเปล่าอย่างแรกเลยฮะตัว Windows 10 เนี่ยมันอายุครบ10 ปีแล้วนะครับเปิดให้ใช้งานมาตั้งแต่ช่วงกลางปี 2015 นู่นเลยการซัพพอร์ตยาวนาน10 ปีโดยไม่ลอยแพอันนี้ผมก็ถือว่านานแล้วนะครับเราจะด่า Microsoft ตรงนี้ก็อาจจะไม่ได้เพราะยังไงแล้ว OS ของคู่แข่งอย่างเช่น Mac OS เนี่ยก็ไม่ได้หนีกันสักเท่าไหร่นะครับและ Microsoft เองก็ให้อัปเกรดเป็น Windows 11 ฟรีด้วยสำหรับเครื่องที่รองรับนะครับหรือต่อให้ไม่รองรับเองก็มีวิธีการ bypass มาให้ใช้ Windows 11 ได้อยู่ดีนะฮะแต่ถ้าเรามามองกันเรื่องช่วงเวลาให้เตรียมตัวก่อนลอยแพเนี่ยฮะเทียบกับ Windows รุ่นก่อนหน้าแล้วอันนี้เดี๋ยวจะกลับอธิบายอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะยังไงแล้วมันก็ฉุกละหุกจริงๆนั่นแหละฮะนอกจากนั้นครับไม่นานมานี้ Microsoft ก็เพิ่งเปิดตัวโปรแกรม Extended Security Update หรือว่า ESU โปรแกรมที่ให้ผู้ใช้สามารถต่ออายุการ support Windows 10 ของตัวเองได้ด้วยการจ่ายเงิน$30ในปีแรกสำหรับผู้ใช้ทั่วๆไปนะครับหรือว่าก็อาจจะใช้ฟรีก็ได้ถ้าคุณไปซิงค์ OneDrive ของเขาแม้ว่าอันนี้มันอาจจะจำเป็นต้องมี Microsoft Account จนคนที่เน้นเรื่องความเป็นส่วนตัวอาจจะไม่ชอบก็เถอะแต่ก็นั่นแหละฮะอันนี้ก็ถือเป็นทางเลือกนะครับผมเองก็ยังคงเข้าใจผู้บริโภคเช่นกันนะครับมีเหตุผลหลายอย่างเหมือนกันว่าทำไม Microsoft ถึงไม่ควรลอยแพ Windows 10 อย่างแรกเลยก็คือปัจจุบันเนี้ยยังมีคอมพิวเตอร์ที่เป็นสเปคสมัย Windows 10 แล้วใช้งานได้ดีแบบแรงเหลือเฟือเยอะเลยนะฮะบางทีเนี่ยคอมยุคนั้นรุ่นบนยังทรงพลังกว่ารุ่นราคาประหยัดของเจนปัจจุบันด้วยซ้ำนะครับการที่ Microsoft จะมายุติการ support Windows 10 ก็เท่ากับว่าคอมจำนวนมากที่ยังคงสามารถใช้งานได้ดีเนี่ยจะกลายเป็น e-waste กลายเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์ไปซึ่งในฐานะบริษัทใหญ่ๆที่พยายามโปรโมทว่ารักโลกเนี่ยการลอยแพอย่างเงี้ยก็เหมือนเป็นการสร้างขยะอิเล็กทรอนิกส์จำนวนมากฟังดูแล้วไม่ค่อยรักโลกใช่ไหมฮะเดี๋ยวเรามาดู market share ของ Windows ทั้งหมดกันบ้างนะครับจะเห็นได้เลยครับว่าเพิ่ง2 เดือนที่แล้วนี้เองนะครับที่ Microsoft Windows 11 เนี่ยสามารถแซง Windows 10 ขึ้นมาได้เอาจริงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมอยู่ดีแค่เดือนเดียวไอ้เส้น market share เนี่ยมันถึงตัดกันได้อย่างนี้ทั้งที่แบบตลอดหลายปีก่อนหน้ามันก็แค่ค่อยๆบีบเข้ามาเรื่อยๆแต่มาเดือน6นี่สิอยู่ดีตุ่มกลายเป็น11แซงขึ้นมาอย่างรวดเร็วอันนี้ใครทราบเหตุผลจริงๆช่วยคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยละกันนะครับแต่ถ้าให้ผมเดานะตั้งแต่ช่วงต้นปีมาเนี่ยผมเห็นว่าเวลาไปงานแถลงข่าวแต่ละงานเปิดตัวสินค้าใหม่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัว gaming notebook หรือว่าคอมสายทำงานก็เถอะเราจะเห็นแบรนด์เนี่ยเขาพรีเซนต์โผล่มาเตือนแทบทุกครั้งเลยนะครับว่า Windows 10 ยุติการซัพพอร์ต14 ตุลาคมนี้แล้วนะผมว่าน่าจะเป็นเหตุผลนะครับเพราะยังไง Microsoft เขาอาจจะจับมือกับพาร์ทเนอร์คอมแบรนด์ทั้งหลายก็ได้นะครับให้ประกาศทุกครั้งที่มีการโปรโมทโปรดักต์ใหม่เข้ามาว่า Windows 10 เนี่ยจะหมดอายุจริงๆเพื่อขาย Windows 11 นั่นเองหลังจากที่มีการพรีเซนต์แบบนี้ออกมาครับเราก็ได้เห็นตัวเลขของ Windows 10 ลดลงและ 11 เพิ่มขึ้นมาตลอดไม่แน่ฮะทางฝั่งแบรนด์คอมทั้งหลายเนี่ยเขาอาจจะใช้โอกาสตรงนี้แหละฮะเข้าไปเสนอขายคอมรุ่นใหม่ๆให้กับฝ่าย IT ตามออฟฟิศก็เป็นไปได้นะครับแบบอารมณ์ประมาณว่ารู้อย่างว่าคอมบริษัทคุณเนี่ยมันจะหมดอายุกันแล้วนะได้เวลาเปลี่ยนเครื่องใหม่กันแล้วพอบริษัทเห็นพวกนี้ก็เริ่มสั่งซื้อเปลี่ยนคอมกันยกใหญ่อันเป็นที่มาของส่วนแบ่ง Windows 11 ที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนั่นแหละครับเพราะยังไงแล้วเปอร์เซ็นต์เนี่ยถ้ามันจะขยับเร็วอย่างเงี้ยผมว่าไม่น่าใช่ user ทั่วไปนะครับแต่คงเป็นแบบพวกองค์กรเปลี่ยนกันยกล็อตมากกว่าย้ำอีกทีนะครับอันเนี้ยผมแค่เดาเฉยๆใครทำงานเป็นฝ่าย IT ในองค์กรหรือเป็นเซลล์ขายคอมอยู่เนี่ยช่วยเม้นต์มาหน่อยนะครับว่ามันจริงอย่างที่ว่าไหม Microsoft เขาดันยอดขายคอมใหม่ด้วยการโปรโมทการลอยแพของ Windows 10 จริงหรือเปล่า
โอเคซุยกันไปเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อฮะว่าเคสการฟ้องร้องเนี่ยเป็นยังไงบ้างผู้ฟ้องครับชื่อว่า Lawrence Klein เป็น PC user ที่มีคอม2เครื่องที่ไม่สามารถอัปเกรดเป็น Windows 11 ได้เขายื่นฟ้องด้วยข้ออ้างที่ว่า Microsoft บังคับให้ผู้บริโภคเนี่ยต้องซื้อคอมพิวเตอร์ใหม่เพื่อจะใช้ Windows ได้อย่างปลอดภัยนอกจากนั้นแล้วเขายังบอกอีกด้วยนะครับว่าลูกค้าที่ซื้อ Windows 10 PC เนี่ยเขาซื้อเพราะว่าคิดว่าจะได้อัปเกรดไปเรื่อยๆพร้อมกับกล่าวหาว่า Microsoft ละเมิด legal code ด้านธุรกิจและลูกค้าด้วยการ false advertising อธิบายง่ายๆครับว่าทำให้ผู้บริโภคเข้าใจผิดเกี่ยวกับสินค้าหรือว่าบริการการยื่นฟ้องก็ต้องมีการหยิบประเด็นและเหตุผลหลายอย่างมาให้ดูกันด้วยนะครับเขาระบุว่าตอนนี้อุปกรณ์กว่า240ล้านเครื่องไม่ผ่านความต้องการที่จะใช้ Windows 11 เพราะ Microsoft ตั้งความต้องการนั้นไว้สูงเกินไปหลังจากมีการยุติการ support Windows 10 แล้วเนี่ยปัญหาด้านขยะอิเล็กทรอนิกส์จำนวนมากก็จะเกิดขึ้นง่ายๆก็คือไอตัว TPM 2.0 นั่นแหละครับแค่นี้เลยจริงๆฮะที่ทำให้คอมหลายๆเครื่องไม่สามารถอัปเกรดเป็น Windows 11 ได้อย่างของฝั่ง Intel นะฮะก็ต้องเป็นรุ่นที่เป็นแบบ Core Gen 8 ขึ้นไปของ AMD ก็ต้องเป็น Ryzen 2000 หรือใหม่กว่าอันเนี้ยผมก็เห็นด้วยนะฮะปัจจุบันนี้คอมที่เป็น Intel Gen 7 หรือว่า Ryzen แรกเนี่ยมันก็ยังมีประสิทธิภาพที่แรงพอสำหรับการทำงานทั่วไปได้สบายๆเลยนะครับส่วนถ้าเล่นเกมเนี่ยไม่โหดมากก็ยังไหวเหลือเฟืออีกยาวนะครับไอพวกเนี้ยถ้าจะกลายเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์ก็เหมือนว่าจะเร็วเกินไปหน่อยนะและถ้าเราเอาสถิติตอนแรกของเรื่อง Market Share มาให้ดูกันอีกรอบเนี่ยครับก็จะเห็นเลยนะฮะว่าแม้ Microsoft Windows 11 เนี่ยจะแซง Windows 10 ไปแล้วแต่ยังไงผู้คนเกือบครึ่งก็ยังคงใช้ Windows 10 กันอยู่ดีนะครับเทียบกับตอนที่ Windows 7 เข้าสู่ช่วง End of Support เนี่ยตอนนั้นมีผู้ใช้ Windows 7 เหลือแค่ 25% ซึ่งก็แปลว่าคนที่ได้รับผลกระทบน้อยกว่ารอบนี้มากฮะอย่างสมัย Windows XP เนี่ยตอนนั้นก็ยุติการ support ในช่วงปี 2014 นับเป็นเวลา 7 ปีหลังจากที่ Windows Vista ออก Vista เองก็ยุติการ support ในปี 2017 เป็นเวลา 8 ปีหลังจาก Windows 7 ออกมา Windows 7 ยุติในปี 2020 8 ปีหลัง Windows 8 ออกและ Windows 8 เนี่ยยุติในปี 2023 8 ปีหลังจาก Windows 10 ออกแต่ของปัจจุบันนี่สิ Windows 10 เนี่ยยุติภายใน 4 ปีหลังจากที่ Windows 11 ออกซึ่งจะถือว่าฉุกละหุกเกินไปก็มองได้เหมือนกันนะครับแถมทุกครั้งที่มีการเปลี่ยน Windows อย่างเช่น 7 ไป 8 8 ไป 10 เนี่ยก็ไม่ได้มีความต้องการระบบอะไรซับซ้อนเหมือนตอนนี้นะครับตอนนั้นแค่เราแบบคอมไปไหวก็คือไปได้ครับมันไม่ได้ต้องการชิป TPM เพิ่มเติมอะไรเหมือนในช่วง 10 ไป 11 อย่างนี้อีกมุมที่น่ามองเลยครับก็คือ Microsoft ประกาศไว้ตอน Windows 10 เปิดตัวใหม่ๆครับว่านี่แหละคือ Windows เวอร์ชันสุดท้ายแล้วจะมีการอัปเกรด Windows 10 ไปเรื่อยๆไม่มีการออกตัวใหม่กว่านี้แล้วแต่สุดท้ายก็กลับคำกลายเป็นว่าเปิดตัว Windows 11 เข้ามาแทนจึงอาจจะเอาพิจารณาเพิ่มเติมได้ครับว่าตอนเขาขาย Windows 10 เนี่ยเขาโฆษณาเกินจริงหรือเปล่านอกจากนั้นแล้วฮะโจทย์ก็นำเสนออีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเขาบอกว่าไทม์ไลน์ในการอัปเกรด Windows มันดูเหมือนยัดเยียดว่าให้ผู้ใช้ต้องเปลี่ยนเป็น Windows 11 เท่านั้นถึงจะใช้ฟีเจอร์ล่าสุดได้ตรงนี้ก็เพราะว่า Microsoft ต้องการจะทำการตลาดกับคอมที่เป็นมาตรฐาน Copilot Plus AI PC ทั้งหลายหรือพูดง่ายๆครับว่า Microsoft ต้องการจะขายเครื่องใหม่ด้วยนั่นแหละถ้าคิดดีๆครับเราจะมองอันนี้เป็นแคมเปญโฆษณาก็ได้เหมือนกันนะฮะประมาณว่าใครที่ยังใช้ Windows 10 อยู่เนี่ยก็จะเจอโฆษณาเด้งยัดหน้ามาเลยนะให้เราอัปเกรดเป็น Windows 11 เพื่อประสบการณ์ใช้งานที่ดีที่สุดที่ใหม่ล่าสุดมีการโปรโมทฟีเจอร์ AI อะไรต่างๆเข้ามามากมายซึ่งอันเนี้ยคนที่ย้ายไปไม่ได้เพราะว่าไม่มี TPM 2.0 เนี่ยก็แน่นอนว่าต้องซื้อเครื่องใหม่หรือถ้าย้ายไปได้ก็อาจจะไม่สามารถใช้งานฟีเจอร์ AI ได้หมดเนื่องจากหลายๆอย่างก็ถูกจำกัดไปกับเครื่องที่มี NPU หรือว่าพวก Copilot Plus PC เท่านั้นใครที่เครื่องอัพเป็น Windows 11 ได้แต่ไม่มี NPU เนี่ยพออัพมาแล้วก็จะพบว่าไม่เจอฟีเจอร์ที่ Microsoft โฆษณาไว้นี่หว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องไปซื้อเครื่องที่เป็น Copilot Plus จริงๆอยู่ดีเหมือนเป็นการโฆษณาแล้วให้ลองใช้ trial เฉยๆแต่ถ้าอยากจะ unlock ฟีเจอร์ให้เต็มที่เนี่ยก็ต้องไปซื้อเครื่องใหม่ไม่งั้นไม่ได้ใช้นะเป็นแทคติกการตลาดที่ฉลาดใช้ได้เลยนะครับประมาณว่าเขาเนี่ยจับมือกับแบรนด์คอมพวกพาร์ทเนอร์ทั้งหลายก็มีแต่วินวินนะครับแบรนด์ก็ขายเครื่องได้และทุกเครื่องที่แบรนด์ขายได้เนี่ย Microsoft ก็ได้ค่า license ไปด้วยถ้าจะคิดอย่างเงี้ยมันก็คงไม่ได้แปลกอะไรนะครับเพราะเราเองก็ได้เห็น Microsoft ลงทุนมหาศาลกับการพัฒนาด้าน AI ไปอย่างก่อนหน้านี้ก็เพิ่งทุ่มไป 13,000 ล้านดอลลาร์ให้กับ OpenAI บริษัทผู้พัฒนาตัว ChatGPT เสร็จแล้ว Microsoft เนี่ยก็เอาเทคโนโลยีของ ChatGPT อันเนี้ยมาใส่ใน Copilot ถ้ามีผู้ใช้ Copilot AI มากขึ้นก็เท่ากับว่า Microsoft เนี่ยจะประสบความสำเร็จมากขึ้นด้วยทั้งในด้านของ AI และก็ License Windows เลยต่อมาครับเดี๋ยวเราดูกันว่าข้อเรียกร้องของโจทย์ผู้ยื่นฟ้องเนี่ยคืออะไรบ้างนะครับ
ก็ไม่ยากเท่าไหร่ฮะเขาต้องการให้ Microsoft support Windows 10 นานขึ้นกว่านี้ไปอีกโดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอย่างน้อยก็จนกระทั่งอุปกรณ์ที่ใช้ Windows 10 เนี่ยน้อยลงจนถึงระดับที่เหมาะสมให้ทิ้งไปได้นั่นแหละฮะทั้งนี้ก็เพื่อจะทำให้ผู้บริโภคและธุรกิจทั้งหลายเนี่ยไม่ถูกกดดันอย่างไม่เป็นธรรมให้จ่ายเงินเพิ่มหรือว่าตกเป็นเป้าของการโจมตีทางไซเบอร์หากไม่ยอมอัปเกรดเอาจริงครับฟังมาทั้งหมดเนี่ยก็เหมือนว่าดูดีเลยนะครับผมว่าจุดประสงค์ที่เขายื่นฟ้องก็เพื่อช่วยผู้บริโภคโดยรวมแต่ก็น่าจะมีการแอบแฝงความหมั่นไส้ Microsoft ไว้ด้วยนั่นแหละฮะผมว่าเขาไม่น่าจะยื่นฟ้องเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองเพียงเดียวนะครับอย่างแรกฮะเขามีคอมอยู่2เครื่องที่ไม่สามารถอัปเกรดเป็น Windows 11 ได้แทนที่เขาเนี่ยจะซื้อเครื่องใหม่เขากลับทุ่มทุนมหาศาลจ้างทนายมาทำคดีงัดกับบริษัทเทคที่ใหญ่อันดับต้นๆของโลกไม่ต้องคิดก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าอันไหนมันใช้เงินมากกว่าส่วนคดีความจะเป็นยังไงอันเนี้ยส่วนตัวตามความคิดเห็นผมนะครับผมว่ามันไม่น่าจะไปได้ไกลเท่าไหร่นะครับสาเหตุหลักๆเลยก็เป็นเพราะว่า support ของ Windows 10 เนี่ยกำลังจะหมดในไม่กี่เดือนนี้แล้วนะครับคดีไม่น่าจะจบทันแน่ๆอีกอย่างหนึ่งก็คือผู้ฟ้องเนี่ยเป็นประชาชนธรรมดาคนหนึ่งจะไปงัดกับบริษัทระดับ Microsoft ที่มีทีมกฎหมายทีมทนายมากมายเหรอฮะอันนี้ก็คงเหมือนกับเอามนุษย์ธรรมดาขึ้นเวทีไปสู้กับนักมวยอาชีพแหละฮะผมเชื่อครับว่ายังไง Microsoft เขาก็ต้องเป๊ะนะฮะทุกครั้งที่เราจะลงโปรแกรมหรือว่าใช้บริการอะไรเนี่ยเขามีข้อตกลงยาวๆมาให้เราอ่านและติ๊กยอมรับเสมอซึ่งคนส่วนใหญ่ก็ติ๊กกันไปโดยไม่ได้อ่านผมว่าในนั้นแหละครับ Microsoft ก็คงเขียนป้องกันตัวเองไว้หมดแล้วฮะการยื่นฟ้องทำให้ Microsoft ผิดได้เนี่ยจึงอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายต้องมีการวิเคราะห์ข้อตกลงให้มันซับซ้อนมากขึ้นไปอีกต่อให้เราเนี่ยจับเขาผิดได้จริงๆมันก็คงไม่ได้ตรงไปตรงมาขนาดนั้นหรอกฮะคิดกันเล่นๆขำๆนะครับคดีนี้สุดท้ายอาจจะเจอผู้พิพากษาบอกว่าคุณก็ย้ายไปใช้ Linux สิอันนี้ก็เป็นไปได้นะฮะเพราะยังไงแล้วมันก็น่าจะเป็นทางออกที่ดีสุดจริงๆนะครับแบบประมาณว่าไม่พอใจก็อย่าไปใช้ของเขาสิทางเลือกอื่นๆมีอีกเยอะแยะแถมฟรีด้วยฮะไม่ว่าผลจะออกเป็นยังไง Microsoft จะชนะคดีหรือว่าจะโดนลงดาบเราก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าการลอยแพ Windows 10 เนี่ยต้องมีคนเดือดร้อนมากพอสมควรและ Microsoft เองก็จะได้กระแสเกลียดชังจากออนไลน์คอมมูนิตี้ไปเยอะเราได้เห็นอินฟลูเอนเซอร์และสตรีมเมอร์ดังๆหลายคนเนี่ยโปรโมทให้ไปใช้ Linux กันแทนแม้กระทั่งคนที่ไม่มีพื้นฐานด้านคอมมากมายตอนนี้ก็สามารถย้ายไปใช้ Linux กันได้แล้วนะครับมันไม่ได้ซับซ้อนเหมือนแต่ก่อนเอาเป็นว่าถ้าใครไม่ชอบ Microsoft หรือว่าไม่อยากใช้ Windows 11 เนี่ยก็สามารถลองดู Linux ได้นะครับเป็นอีกทางเลือกที่ดีเลยแต่จะเป็น distribution อันไหนอันนี้ก็ต้องไปลองศึกษาเพิ่มเติมเอาฮะเพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีจุดเด่นที่แตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับว่าผู้ใช้ถูกชะตาอันไหนมากที่สุดไม่แน่นะครับถ้าคุณลองใช้แล้วอาจจะไม่คิดถึง Windows อีกเลยก็เป็นไปได้เหมือนกันพวกเรื่องการเล่นเกมในทุกวันนี้ Linux ก็ดีขึ้นเยอะเกือบจะเทียบเท่า Windows แล้วประมาณว่าถ้าเกมเนี่ยมันไม่มีตัว anti cheat หรือว่าตัว DRM ที่บ้าบอจริงเนี่ยก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรหรอกครับประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับช่วงหลังเนี้ยอาจจะเห็นผมพูดเรื่องเทคที่เห็นเป็นประจำเนี่ยน้อยลงสักหน่อยเพราะจะว่าไปแล้วมันก็ไม่มีสินค้าอะไรใหม่ๆที่น่าสนใจเปิดตัวมาจริงๆนั่นแหละครับประมาณว่า CPU ก็เปิดตัวไปหมดแล้วการ์ดจอก็เปิดตัวไปหมดแล้วเลยอาจจะต้องไปเล่นประเด็นพวกดราม่าบนโลกออนไลน์อย่างเช่นกรณีวันนี้กันแทนนะครับแต่สำหรับผมนะมันก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับผมอยากให้ผู้บริโภคเนี่ยชนะองค์กรใหญ่ๆได้โลกจะได้มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นแม้ว่ามันอาจจะเป็นไปได้ยากก็ตามนะครับเพื่อนๆลองคิดดูสิฮะถ้าสมมติว่า Microsoft เขาอนุญาตให้ใช้ Windows 10 ต่อไปเรื่อยๆมีซัพพอร์ตไปยาวๆโดยไม่มีข้อแม้อะไรมันจะดีขนาดไหนใครอยากใช้ 11 ก็ใช้ไปใครอยากใช้ 10 ต่อก็ได้อันนี้ผู้บริโภคคงถูกใจทุกฝ่ายใช่ไหมฮะแต่ก็นั่นแหละครับโลกทุนนิยมบริษัทเขาก็ต้องโตนักลงทุนก็ต้องการกำไรจะหันมาสนใจผู้บริโภคเป็นหลักก็อาจจะดูโลกสวยดูฮีโร่เกินไปหน่อยส่วนถ้าใครชื่นชอบเรื่องที่ผมหยิบมาเล่าก็รบกวนช่วยกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมหน่อยละกันนะครับและจะมีอีกส่วนหนึ่งที่สามารถติดตามข่าวเทคจากผมได้ก็จะเป็นในส่วนของ YouTube Shorts นั่นเองนะครับเรื่องไหนที่มันดูแล้วง่ายๆสั้นๆเนี่ยผมก็จะพยายามสรุปข่าวเน้นกระชับไปลงในนั้นแทนแต่ถ้าเรื่องไหนที่มันเป็นประเด็นยาวๆวิเคราะห์ได้อย่างเช่นเรื่องวันนี้ผมก็จะเน้นทำเป็น